İsmet Bey günaydın. Günaydın. Şimdi siz taze bir horlama protezi kullanan hasta mısınız? Biz size dün horlama protezi yaptık, teslim ettik ve siz bu tedavi için Kayseri'den geldiniz. Bugün de Kayseri'ye döneceksiniz. Pardon, yarın döneceksiniz. Şimdi sıcağı sıcağına size bazı şeyler sormak istiyorum. Öncelikle biz size protez yapmadan önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz? Benim sıkıntılarım çoktu. Horlama en büyük. Ailem rahatsız oluyordu. Ses yüksek miydi? Ses çok yüksekti. Öbür odada yatsa dahi rahatsız oluyorlardı. Yani bayağı birkaç odaya bile geçebiliyordu evet. yüksek desibel. Peki her gece mi horluyordunuz? Yani %80, %90 horlamadığım gece hanımın rahmetlinin söylediğine göre yoktu. Anladım. Bir de geceleri ben çok nefessiz kalıyormuşum. Hı hı. Peki siz bunu yaşıyor muydunuz yoksa yanınızda uyanlar mı söylüyordu? Yani tıkandığımı yanındaki hayat arkadaşım söylüyordu. Anladım. Şu an yalnız yaşıyorum ama annem de rahatsız oluyorlar böyle horlamamdan. Şu an annemle beraber yaşıyorum Kayseri'de. Nefes almak boğulacak gibi oluyor. Evet. Evet. Peki şimdi siz protezi taktınız. İlk geceden itibaren kullandınız. Neler hissettiniz? Nasıl oldu? Yani deliksiz bir uyku uyudum 7 saat. Kalktım. Protezi çıkarttım. Yıkadım, yerine koydum, baktım gözlerim hala kapanıyor. Hı. Tekrar protezi taktım. 2 saat daha uyudum. Şimdi çok İyisi. iyi. Peki sizce horlama protezi kullanmak zor mu, kolay mı? Çok basit. Bana çok basit geldi. Ben Almanya'da tedavi uygulaması yaparken bana hava şeyi verdiler. Sipap maskesi vermişler. Maske vermişlerdi. O maskeyi ben takıyordum. Çalışan motordan. Hanım rahatsız oluyordu. Hı hı. Ben de rahatsız oluyordum. Uyuyordum, bir saat sonra kendiliğinden maskeyi çıkartmış oluyordum. Kalkıyordum ki maskenin yanında çalışıyor. Evet. Ama siz sakın. Protez ona göre çok daha pratik. Çok pratik, çok rahat. O zaman Herkese tavsiye ederim. Allah razı olsun. sağ olun. Tamam, çok teşekkür ediyoruz yorumunuz için. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun. İnşallah Sağ olun. görüşmek üzere. Sağ olun.